Василий Николаевич Гоголев Европа икки төгүллээх, Сэбиэскэй Союз үс төгүллээх үтүө дьулуур оонньууларын кыайыылааҕа уонна аан дойду иккис үрүҥ көмүс призера Василий Николаевич Гоголевы кытта кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн, Василий Николаевич. Үтүө күнүнэн. Хайа хайдах күрэхтэһии, хайдах чемпионат ааһа турар дии санаатын? Бу быйылгы Николай Николаевич Тарскай күрэхтэһиитэ Чурапчы сиригэр-уотугар сүрдээх тэрээһиннээхтик баран иһэр диэххэ наада. Бэҕэһээ саамай тыҥааһыннаах тустуулар буолбуттара. Бүгүн буоллаҕа онтон сүүмэрдэнэн бу Утусиловка уонна үһүс, төрдүс миэстэһин уонна чемпион аатын былдьаһыы буолуоҕа. Көҥүл тустууттан Саха сиригэр бэйэҕит билэргэ курдук 1996 сыллаахтан тэриллибитэ. Ол кэнниттэн холобура бу саамай улахан күрэхтэһии 1964 сыллаахха Дьокуускайга буолбута. Онтон ото бу дьэ сахалар көҥүл тустууга тустууктар диэн сабаҕалааһынтан дьэ тустуунан дьарыктанан барбыттар. Онон бэйэҕит билэргэ курдук Саха сиригэр Бу кэнники сылларга улахан баараҕай тутуулар тутулланнар стадион буоллун, дыбарыас буоллун. Онон бу кэнники сылларга сүрдээх Россия үрдүнэн чемпионат России да буолла, международный турнирдар да буолаллар, Кубок мира да буолла. Ону бэйэҕэ тустууну таптааччылар билэ сылдьаҕыт. Онон бу тустуут сайдар түгэнэ кэллэ диэххэ наада. Билигин була биһиэхэ бу тустуу эһиннэ, быһынна биир наадата суох. Биһиэхэ билигин бу эдэр ыччаттар оҕолорго уонна эдэр ыччаттарга син биһиэхэ Россияҕа тустар уолаттар бааллар. Билигин бу Лев Павлов туста сылдьар. Бэҕэһээ кини буллана Айал Белорусскайга тустуутун туох диэн сыаналаатын эн? Оттон Айал Белорусскайга тустуутугар мин санаабар анализтаан көрдөхпүнэ Айал туохтаабат. Хаһан даҕаны кини Ярославыс гыммат. Нар опережающай туохха сылдьар, онон оттон бэҕэһээ Белорусскай Павловы кыайбыта. Павлов онуттан бэйэтэ тустар истиилэ эмиэ туспа. Кини наар кэтэһэ сылдьан дьон хамсааһынын туһанан үлэлиир. Оннук. Онон булаттан күрэхтэһии улатан бу сүрдээх элбэх көрөөччү бар. Өссө телевизорынан көрөлөр буолуохтаахтар. Уонна оттон бу бэҕэһээ көрбүккэ курдук чугастааҕы улуус главалара кэлэн көрдүлэр. Улуус главата тэҥинэн кэлэн. Хаамай ыраах уһук оройуонтан Сунтаар улууһуттан кэлэн Григорьев Анатолий Васильевич кэлэн көрө сылдьар. Онон улуус главалары этиилэрин оттон бу бэйэбит улууспутугар көҥүл тустууга биһиги үлэлиир санаалаахпыт диэн эттилэр. Ол хаамай үчүгэй, ону тустууну өйүөхпүт, саҥа тахсан оҕолорго көҥүлүөхпүт диэн эппиттэрэ бу сылдьа үчүгэй. Василий Николаевич, оттон Саха сирин чемпионатыгар эн хаста тустубуккун уонна хайдах хаста кыайбыккын диэн ыйытыы бар. Мин оттон бу Тарскайга биһи оттон олорулан көрдөххө бу Саха сиригэр тустубут дьон хэпсиэ. Дьарыктаммыт дьоннор бу Тарскай күрэхтэһиитигэр бары кыттыбыттара. Бу күрэхтэһииттэн кынат анньыммыт дьоннор элбэхтэр бу. Толору кэнники ыччаттарга бу Леонид Спиридонов, бырааттыы Контоевтар, оннук курдугуттан тустубут дьоннор элбэхтэр. Онон бу биһиэхэ Саха иһигэр хаамай Олимпийскай оонньуу курдук буолла. Мин булаттан бэйэм республика бу Тарскайга аҕыста тустубутум. Бастакы үс сылбар буоллаҕына иккис, үһүс миэстэ буолутталаабытым. Онтон кэнники кэнники сылларга сыл көтүтэ-көтүтэ тустар этим. Тарскайга биэстэ биэстэ чемпионнаабытым. Онон буолла холобура сорох бириэмэҕэ бу сборга иҥин сылдьар бириэмэбэр зачет хамаандабар биэрэллэр. Бастакы миэстэни биэрэллэр дии. Оттон Лев Павлов иккис периодка арый тэтимнээх оҕустук саҕалаата. Бастакы периодун холобур кэнниттэн сүнньүнэн курмук буолан дьэ манна баалын ыла оҕуста. Оттон манна була бу билигин була быраабыла уларыйан сүрдээх үчүгэй киһи көрүөн. Холобура урут буолана Сэбиэскэй Союз саҕана быраабыла эмиэ атын этэ. Холобура сэрэтии биэрэннэр партиярга туруоруу мин диэн быраабылалар кэлэн барбыттара. Тоҕус сылларга бэйэҕит билэҕит ким да тугу да оҥорсубатаҕына клинч диэн бу туох кэлбитэ шарик кэлбитэ шарик хостуулара көстүбүтэ шарик хостуулара билиҥҥи быраабыла бу наһаа үчүгэй биһиэхэ холобура ким охтубат ол тустар эпти Урук булунар стойкаҕа үөһэ түөрсүүтү үлэлиир буллахына эйиин соруйан сэрэтии биэрэннэр партияга туруораннар онон вообще стойкаҕа туһуннарбат да бириэмэлэрэ тиийэн кэлээччи. Это бэһэ Василий Николаевич тустууну барытын манна трибунаттан олорон көрбүтүн кими бэлиэтии көрдүн, кими арый сөбүлээтин? Ата бу туста сылдьар уоттарга элбэхтэр. Холобура биһиэхэ бу дьон этэр туох диэн этэр? Дааннайда оо баар дуу, суох дуу диэннэр этэллэр, билигин дааннайда оо суох диэн этэллэр олохтор эттиэ. Холобура биһиэхэ бу кэнники сылларга үчүгэй дааннайдаах оҕо элбэх. Дааннайдаах оҕо элбэх. Бэйэтэ тиэрэ түһэн хаалла. Хаана дьэ бу Любомир Ашайыҥҥа икки баал биэрдилэр. Манна челлендж кэлэн түстэ. Любомир Ашайын Лев Павловы кыайыа дуо диэн манна элбэх киһи ыйытыы туруораллар этэ. Ото блин челленджи көрүөхпүт. Эн санааҕар бу быраҕыы туох диэн саныылларый? Билим муну балаһыанньа туох? Холобура Павел билим мин балаһыанньабына Павловка биэриэхпин сөп этэ. Ону булуһудьуолар буолан Арсенье биэрдилэр. Тоҕо диэтэххинэ саҕалаабыт киһи ол баал буолуохтаах. Өттө. Это блин манна Николай Дмитриевич Николаев салалтатынан. Ол төттөрү биэрдилэр. Ну, это была Павлов Пайда. Павлов Пайда. Мин эппитим курдук буолла. Эмиэ төттөрү биэрдилэр. Это, блин, хатылаһаны өссө төгүл көрүөхпүт. Оҕойон олорон. Аҕайах секунда хаалбыта, анна дьэ бу кэннигэр тахсан иккилиитин былдьаата дии. Уонна бэйэтэ түһэн хаалар билигин. Көрөө. Эй. Онно кэннигэр тахсыбата ээ. Бытта. Холобура кимҥэ даҕаны баал бириэмэ хамыйа сөп. Биир баалы манна биэриэххин сөп. Асеҥҥа. Холобура икки баалга Өссө төгүл Атлаан көрүөххэ дьэ бу оттон бүгүҥҥү финалларбыт бу биэс сэттикэлэҕэ үһүс миэстэни былдьаһа дьалар уолаттар санаатамыт хайын дьэ Лев Павлов уонна Любомир Ашеин Күөххэ биэрэхэ Дьэ Отолле Павлов кыайда диэн буолла. Ахсаан үс бииргэ ити хамсаныыга биир баалы сыаналаабыттар эбит. Баал биэрбэтэхтэр онно ити челлендж хотторуута диэн өссө биир баалы кимиэхэ биэрдилэр. Лев Павловтан он диэн бастакы дьэ хапсыһыбыт үһүс миэстэҕэ сытыытык ааста. Онон бары да билиҥҥи инники биһитини күтэр хапсыһыылар эмиэ оннук ааһаллара буолуо диэн кэтэһиэххэйин. Харысхал Григорьев Сунтаар, Николай Захаров эдэркээн Нам бөҕөһө таҕыста. Бу 18 саастаах 2005 сыллаах уол. Манна Харысхал арый опыттаах оҕус буолара буолуо.